along adap abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Karbi Anglong pen Dima Hasao District angkang along aron re pen koila sangti kephur ington nangji pusi Congress atum Diphu along kachesongpon. Manja along edon ahem mechodet. Pini porphai 1 ra chitim along Manja lepo dokdok edon hem mechodet. Pini Hamren constituency kaparlo Ronghi DPS along mass joining program kebi padopon. Non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong pen Dima Hasao District angkang along aron re pen koila sangti kephur ington nangji pusi Congress atum Diphu along kachesongpon. Karbi Anglong ke inglong arlo kili seng kelang me pen nongme chethanglo. Bonta Karbi Anglong along aron re pen koila sangti kephur kilit vek ajok non ke hai anglong ta sampridang ason pinaklo. Lasonsi Dima Hasao District angkang kilu kethom Koilamati Umrangso along ta koila kephur kilit vek ajok kedamtang Arkoi niphai 6 arni menmen lang kethe-o ajok bang 10 sose koila kephur angthor arlo long amat apran damjuilo. Lasi Karbi Anglong pen Dima Hasao District angkang along aron re pen koila sangti kephur ingtonvek nangji pusi Arkoi niphai 10 arni KADCC atum Diphu along kachesongpon. Karbi Anglong pen Dima Hasao along koila sangti mafia atum kilit vek ajok inglong arlok lapen langroi langjeng anta kreng-etlo. Anparle ingtonte pulote rat atum anta kerengji aphan kesung dotanglo. Lasi lahai aron re pen koila sangti arlong kejor chonghu ington nangpo pusi KADCC maiphu abarim EM Bidya Sing Rongpi pen pachinipon. News Desk Report, B News 7. Along, Umrangso along, lason koila kephur, kintu koila kephur, kejong thor song sida kephur, halaso kephur along lang chok amat, hadak penang mui hadak along topang lo. Rat atum pu bang hadak bang koi, koi, thongke bang tu pusi pu, ta sorkar atum ateng ke bang thongsi le ke pusi. Tel ajat lo, sida dokok lo, amat atum ke thini ke reng chini lo. Di, laso mong pen tumi di sini lo, ino bang long lo. Bang maklong bang thelo pusi pulo. Pulo ni peli amuli tang thelo pusi pulo. Lasi di, lahai kota dulong lo pi pulo. Jasemet pet ke koila kephur ke non longlelo. Nang mane lason rat hole puna mate la open mining puna longlelo. Lake Supreme Court pen ta so direction dolo, lapen ke jasemet ta India government pen ta pilo, je latum klem longlo. Te klem longlo pudet aphi latum la non Autonomous Council election klem longlo. Besa mathami melam le. Lasi lahai ke aron re si klemlo, lake illegal mining side lo. Lasi first thing make lahai illegal mining amun atum bon nangpo. Pini pen ke. Isivet ta kali, Dima Hasao ta. Lason thak, illegal mining dopik lang thot ta. Hadak kedam pisi longlo. Itum APCC pen ta tim damlo, bang than dolo. Ladak isivet kelang sa, dopik lang, lason thak. Lasi do-an aven illegal mining hai mo, non immediate atum bon nangpo. Bonve pute non lason thak itum ako program enbomji. Lapen, ahormu ke, hadak jitu kethilot. Laso kethilot, alam mang pelo, ladak la jitu kethilot, apharman aphan bang sorkar ahin pen isi mesen atangka ma pinangpo, commission pinangpo. Lapen dui number bang ke, ladak la CM keklem longlo pi pulo. Laso aphan a direction kepi bang, aning kepathi bang, mene kok thai mene, ha thak pen. Di, si komat ma kedokok kachini aphan putangte lasi CBI pen inquiry do nangji pulo. CBI pen inquiry do nangpo, komat ma kedo, hala aphan bang majok noi. Chief Minister noi, CM noi, jana kedo pulote. Jongsi lasi kechokche lo pulote, laphan bang ke hasti pinangpo. Lasi itum ta kinban lo. Lapen ako la thak chot kali. Karbi Anglong mata na thek tum theklong la penang adim ke son mane aron re pensi koila kephur lo. Klodung ta phurbomlo. Hala pen Silpata atum phurbomlo. Lapen dak Disama ta phurbomlo. Dak pine Langvoku phurbomlo. Hala ko Koilamati. Lahai adim ke tha aron delo, tha order ta avelo. Komatsi truck truck pon delo, syndicate si pangchong delo, pada tu chordam chile delo. Lasi laso ali bang ke, idu le klong chok lo. Lake dak along, leader atum si long, la BJP leader atum si. Lapen ipu bang lapen lo, je koila bang ke, la forest under pur de, ladak lo hadak lo. Chetai di, non ke la forest department pensi order pilo nangtum klempo pilo. Lake illegal lo mati. Lasi lahai illegal ahormu nang bondho nangpo non amat. Lake CM ta pine nang forest answer ta pine ta nang klempo bang ke. Seta klemre lo atum. Lasi dak kechelang atum dopik. Lasi dak ke kopi puso ok aso sukai lo, ok athe athe dopikpo. Hala ok athe atum masi clean nep nang pulote, dak inquiry nangpo. Lasi kedemand pelo. Lasi Karbi Anglong ta non koila kephur adim ko-an ma kedo di. Non prati bon nangpo, lapen lason athak, Karbi Anglong la, inglong nangtum theklong puchini pa atum ke non ke inglong ke petik tiking nar belu. JCB si nang theklong pada, dumper theklongpo. Hadak ke la arlong kelok si phur laplo, thengpi rong ta vipinlo. Lahai arlong kelok ke phur, ajoine pe pilo no ke bin nangtum mo lango, ningkan kep ke phopi tedi, Karbi Anglong alang lang vipo. Lasi itum ke pu lahelo, nangtum immediate lahai ahormu bon nangpo, lapen ke thengpi kepi bon nangpo, arlong kephur bon nangpo, arlong kelok kephur bon nangpo, lapen ke sangti kephur ta nangli hiso pa bon nang, kali pute lang avipo. Lasi lahai ahormu ke itum ke ta kedemand lo. Lasi lahelo, Karbi Anglong aphan Ba Dima Hasao aphan itum kesepji pulote lahai ahum itum bon nangji. Lasi itum kebon along rat atum pine itum cherap ba chitum bok chitum thelo. Manja along edon ahem mechodet. Pini porphai 1 ra chitim along Manja lepo dokdok edon hem mechodet. Arong amen Rongbong Pathar, ahemphu amen Niranjan Singha pu ahem kopi koson pensi kecholone non anta pangthek thekthelang. Fire brigade atum pen cherap chetosi amia abangke pamep longlo. Seta ahem ahormu abang kanahok theta nanglo. News Desk Report, B News 7. Pini Hamren constituency kaparlo Ronghidi PS along mass joining program kebi padopon. Bangso amei along EM Mongol Sing Timung arideng pen longle apatta lapen pekar-om tame pipajirpon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun EM Mongol Sing Timung lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along APHLC pen tame BJP mate Nira pu along chepa-okdun lapen kadokave kon 67 an BJP along chingbedun. Lapen BJP along kedun lake keklem kedam mesen pu chini lasi BJP alongsi dodun thipo pusi ningjepon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Kevra Throksi. Aphan abon ke APHLC party chirisi BJP alongsi nangchepon-okdunlo. Lasi chukdangtang MP election ke bak sirkep si kehai da. Hai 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 bak sirkep. Kanun bhoi la don 67 pen ke bai bai. 200 bak a-vote do. La ke MLA election ke dak ke position longpo. Mesen pen dak haipo position longpo. Athe opposition ke non assessment ateng pulo tangte opposition ke neli arjulo don thom phli ansi dochotlo APHLC ke. Ban ke pini vanglaplo. Keremlo bo bote APHLC ke. Tangte sir, lapuson mass joining amei okol adak Ronghidi la lapuson amei along kaprek ta bilang. Mass joining ke dobom pu. Anisi atumi dolo pini dolo 19 do Hamren Rong Karbi. Lapen 29 do hadak Hamren Malong. Malong. Malong lo. Laso phisi ako 25 ta do lapu na lason dobomlo continue. J.I. Kathar, J.I. Kathar nangliphan nangpherepik pu di. J.I. Kathar bang alam nangphere nangphere nephan nangphere noi pu ne pupe ke. Angtong Ingti Kathar pilo pu. Angtong Ingti ta bang alam lo, bang nephan nangphere noi pu ne pupe mati. Bang alam lo, lake bang phere nangphere re bang alam lo lake. Accha sir, la non la town committee election aphan ko-an kachisi kachedang ke letanglo sir? Lake bang high command atumsi ticket piji, masi chedang nuni ma ke neli koson pupo, neli high command ali mati election declare kedam ke mantumsi do. Mo bang dolo pulo tangte high command ta diso po, komat aphansi ticket pide hai ma bang assessment kuripo, halaso si ticket pipo, hai ta hai. Ta komatsi ticket nangji nang non. Accha, nanglitum amei tin along ta la Article 244A alam abang puver, laso abang ko-an kechini alam do? Kechini abang mane non keklem bomlo. Isi first stage abang ke 125 amendment. Labang ke non February achiklo Parliament dolo pulo tangte pass det ta hailo. Anisi ilitum chinghon MP Amarsing Tisso kethan asaike. Hala de ilitum pass det pulo tangte ilitum kopilo ma, dak ke council a-seat detsi 50 dopo, MAC a-seat detsi 50 po, lapen 44 abang ke elected dopo, throk abang ke lake nominated lo. Lapen itum Baki an ke mane neli lo la free lo. 10ta abang ke free lo. Pan abang ke sob ta reservation lo. Itum tribal pen bahira ke jok ta thurlonglelo. Pini pen APHLC nangchepa-okdun atum aphan pilo nanglitum ahin pen kelang ponpo? Kelang pon ke, ke pima sorkar pen nangkelong lahelo ke. Di puelo ke pina jaga ka, akaban avelo, kimi avelo. Hadak talu alang, hagor alang. Hala hagor alang ke guna pelo ke bang. Langro so rangpo chimit pen pen se hadak ke damlo. Haso alang bhag o langpo he, bhag avelo, bhag avelo. Thik lasonsi BJP party ta thepi. Lasi dak nangchonang na, nang ke akimi, nang ke apa, nang ke lason ke pu ladak ke alam masa avelo. Dak nang ke pini BJP ta BJP lo, pen pen ta isi avelo BJP lo. Lasi dak abar he ma. Chari pon a local committee a president a secretary ta than tekang lo. Nanglitum pini pen ke lake sob isi avelo apot, nanglitum angbong ke dak ke chethak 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 lo. Pini BJP le BJP lo, BJP lo, ke bana pini kan kan lo. Accha sir, la Wikipedia space accord kachetok atovar lo mate la BJP sorkar pensi kedo la NEC aro de sir? BJP sorkar pen pilo. BJP sorkar pen dong lasi la NEC aro kapachun ma mate UPDS ahut space accord kachetok apot bang sir? MOS. Assam MOS. MOS. Hai abang ke state lo, hala abang ke MOS abang hala BJP hini ke me UPDS to sir la laso pensi continue ke vangbomlo. Mo chokche ti ke dambompo, dambompo. Pathe kehang ke isi ada ke kalima. Halatum ke hini common pen hanglo, hala ke state nanglelo, laso si nangbomlo, non ta hangbomlo, non ke 25 amendment lo, ke a-seat si ke-ongpo, laso lo ta de isi next abang ke Hemprek kelongji aphan abang ke angdeng do. Athe itum ke boundary ke lake already mane seal ba boundary mati lake. Lake non ke belek along state ke belek along, belek a-district pensi vanai, belek pensi vanai pu avelo. Itum ke ko-an ma laso do lake boundary do itum ke. Itum ke pura boundary do, just convert mane state, former state convert. Karbi Anglong along penang an contractor kechoklem atum dolo, laso aputhak bill kelongle aputhak ahin pen, ahin. Pibomlo ke non ta pipo ke. Hala dak pen hanang le tu pibom, non de March angbong CPR pu vanai si. Itum a-CEM, Doctor Tuliram Ronghang ningjelo. Je March angbong PW bill noi, ja noi, PF pu. Kopi ning kethe si BJP along nanglitum chepa-o non? Ning kethe alam ke lahenlo, athema nelitum labangso along kachepa-okdun pen alanglitum nangkechakpon mate alanglitum aphan keklem kedam kemesen pen ketheklongsi nelitum ke APHLC along nelitum chepa-okdunlo. Lapen ke, sorry, BJP along nelitum chepa-okponlo. Si labangso BJP along nelitum chepa-okdun ke lake nelitum aning aklong penlo. Lapen ke alanglitum pensi puthot nelitum aphan nanglangpon nangkokpo. Ate asade, nangtum chepa-oklo, nanglangpon, nangpon, pan ning kethe do. Nelitum non amat ke ning chethe-olo. Bonsitame mo la nanglangponpedet pulo tangte alanglitum aphan abang ke nelitum sitame nelitum a kadokave pini chetong rapet nelitum ning isi si do apot nelitum pensi alanglitum aphan ke nelitum si chingvaiponpo. Neli men ke? Neli men ke? Ning ke-oidam alamthe abang ke the-o lapu ke kali. Sitame nelitum APHLC along penang an chopedukdunlo. Methang chongdat chot pen sitame alanglitum aphan rapdunlo. Sitame alanglitum aphan tame la election haiji mene pusi nelitum ning kethepon do. Penang an aningkan pen sitame alangli election thordunlo. Seta pini arni an tame labangso election chopahai thekthedet. Laso apotsi nelitum seta la Bharatiya Janata Party mate BJP asong along abang ke chepa-okdun nangkoklo. APHLC asong ko-an aningkan si nangchepangtang si penang an nangle? Penang aningkan dolo, alanglitum penang aningkan pen neli kethekdunlong. Ta ningkan kethom phli bak dolo. Sitame ingtang-o pu pen nelitum kedamtang sitame alanglitum along penang an cherapdunlo. Sitame cherapdunlo, monit chetopiklo. Seta labangso asong abang kehai pu abang ke nelitum theklongledet. Angtong Ingti aphan ta neli kipuji mate kasorsaji alam ke thangta ave, alangli kethan kemum kadokave ta mesen. Sitame lason athaksi alangli sitame kedamtang election sitame dak Hamren along nangthurdunlo, sitame alangli abangke election abang chepahai pon. Neli men ke Samson Bera. Neli APHLC along abangke financial si klem ponbom. Ronghidi APHLC. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.